How stupid are our leaders? How stupid are these politicians? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára dóijja Ruáingga báiyain ar bóinain? Gom asó bóli acá gorí ar gom tákibolla dua gorí. Aijja RCM Arfat cenelóttun onorálla aróbbar bidiyó loiyóre házir óiyi. Onorá soódde RCM Arfat cenel. Aññí así onorár fúañti Muhámmod Háris. Aijjar bidiyór mazé añára saiyúm dé zibá Abdur Rocid ótoba Abdur Roccad diyánottún honókkánot onorá sin. Aijja kiyólla Abdur Rocidor babute bidiyó loiyóre házir óiyi hoiyóre konfiusot nofoijjó, onorá bidiyóre cúruttún las foijjónto soódde noóile, Abdur Rocidor babute kúlasa goríyóre zani fariba. Aijjar bidiyó zodi Abdur Rocid foijjónto foóñsce dé noóile, Abdur Rocid, tuñí tuáñr hanoré kúla rakíyóre añár hotáginóre fúnibolla kucíc goríba. Ótoba aññí hoiyúm dé hotár mazé tuáñlla ocórmani óibo, añálla biyaddofi óibo. Din yíanoré eddhíkka rakíyóre tarforiyó aññí kucíc goríyum tuáñre kessú ekthibis ókkolór sistemoré zanai dibolla. Kut gat dile, thai findile ekthibis kúalai fare dé endilla honó. Ekthibis bonibar agottún ekthibis ókkolór torika asé, jiníc íinoré tuáñttún folo gorá foribó. Jiníc íinoré folo goródde noóile koume tuáñre sapot goríbo, koume tuáñre respek goríbo, koume tuáñre ijjot córman goríbo. Foila cúrur mazé Abdur Rocid tuñí ziyán goijjó, yíanor mazé koume tuáñre honódinolla respek nogoríbo, koume tuáñre honódin sapot nogoríbo, koume tuáñre honódin ijjot nogoríbo. Tuñí Abdur Rocidor babute e foijjónto aññí bidiyó banaiyí diyó nái, honó uggúa bidiyór mazé tuáñr hotáre aní miyaiyí dé endilla yó nái, honó bidiyór mazé tuáñre aññí etek goijjí dé, honókkanot enzam diyí dé endilla yó nái. Aijja kiyólla tuáñlla añáttu bidiyó bana forer hoilé, han thanile matá aiyé dé yían tuáñr matár mazé yó rakíyo. Tuñí han thainno étolla aññí matá aiccí. Tuñí ekthibis nobonibar agottún, tuñí zetót ekthibisor lebelot ham goríbolla sór, NUG loi miliyóre Ruáinggar faidalla ham goríbolla sór, necenal NUG gorment bonaibólla tuáñra kucíc gorór, koumor hókolla, Ruáingga koumoré decót uldha fírai loi zaibolla, yíanor mazé aññí tuáñre respek gorí, ijjot gorí, córman gorí. Tóile tuñí ziín gorór, tuñí zetarár loi bíriyóre ham goríbolla sór, manúic íin koumor ducmon, zatir ducmon, decót uldha fíraiyóre loi zaibó dé endilla thofikor uore ham gorédde endilla nái, goijjé diyó nái, muúmikká goríbo dé endilla yó nái. Tuñí manúic íinottún dur ói zogói, bicí maincé nozainto. Yían aññí tuáñre jankari didde. Tuñí éntun basiyóre sóiyir uore aái faribá. Tóile ekthibisor lebelot ham gorá forer en hoilé tuáñttún ekthibisor kaida kanunoré tuáñttún zana foribó. Tuñí kut gat diyó, thai findó, mani tuñí ekthibis ói giyógoi endilla honó no. Tóile koumolla filor mazé lamiyóre ham gorón, yíano etó asanor ham honó no. Zendilla tuñí Amerikan zaiyóre foóñsso goi, aññí Amerikanot así, dhoóñr decót así, aññí arekzonoré buzái zani, aññí Ingilíc hotá hoókkan zani, aññí hoóiddin arekzon, areggúa oganaizeconoré buzái zani, ítara añár hotáre fúner, yíanoré tuñí sinta nogoríyoré agottú tuñí sistemoré folo goró. Foila cúrur mazé one ekkán hotá yíanot kiyal rakíyo, zendilla yar age añárar ekthibis ókkole kessú golti ókkoloré goijjíl, íinor loiyóre pablik maincé ekthibis ókkoloré bout dhoilla enzam ókkol dil dé endilla asé. Tóile añárar honó ekthibise pablik ókkolor zuab diyé dé endilla honó nái, Abdur Rocid ótoba tuáñttú yó íin zana asé. Tuñí ekzon ekthibis bonibólla soódde noóile, añárar dhoilla sódaron pablik zará asé, ítara honó ekzone zodi tuáñre honókkanot enzam der, ótoba tuáñre honókkanor mazé annoca gorér, tuñí zodi óre yíanor zuab doódde noóile, tuñí ekzon ekthibis boni nofaribá. Bolke tuñí koum besibólla zu goródde yían maincé buzi faribá. Yían óiye dé tuáñre aññí bála warding, bála aidiya diyí dé, warding no, aidiya. Yar bade aiyí, tuñí Abdur Rocidottún zodi koumor faidalla, koumor hókolla, koumor necenalitilla, koumor fridomolla, koumor azadilla, koumoré decót uldha fírai loi zaibólla ham gorá foredde noóile, goródde noóile, goríbolla tuáñr dilot asé dé noóile, tuáñttún koumoré, koume tuáñr hotá loiyóre moza fade, tuáñr hotá loiyóre tuáñr uore táke de, tuáñr tuáñr hotá loiyóre tuáñr uore ekin gorí biccác goré dé, endila sistemor hotá tuáñttún hoó foribó. Yá tuñí hoóde social midiyar mazé hotá iín honó kanunor bói foriyóre faiyó dé endila hotár dhoilla nolage. Añárar decór mazé hóra náiliwa, goru sóole faní taní háito nofá, fet bóri kér hái nofaré, iíne maincór kéti ókkolóre zaiyóre báñgi, eçá hór gíráre oçá hottú foijjonto loi zagói. Yá yó tuáñr hotá iínoré endila, hórainna goru thiañra báñgi banoiye. Yíanolla tuñí iínottún basi, tuñí ekzon sóiyi koumolla activity, policy, naingari, siyasi activist bonibólla soódde noóile, tuñí sóiyir uore firi aiyó, manúic ziínor fisóttun foriyóre tuñí añárálla insáf diyó, ótoba añárálla bisar diyó. Manúic iíne aññí selec goríyoré hoi faijjúm de kutta kuñiror bisar uddúa ítara gorí nofaribó, bolke manúicor bisar goríbou. Tóile RPR, RRT, iíne manúicoré fáidat nizat den dila asé de no, bolke manúicoré goltir mazé nizaiyóre féladda asé de. Tóile aññí Abdur Rocid sáb, tuáñre iín bolke tuáñlla hóraf óileó fúinte, kintu iín aññí tuáñre ziín hoiyí, iín añár dilor bútottún tuáñre aññí sóiyi rai mocora ókkol diyí. Acá gorí tuñí buzí faijjó bóliyoré, aijja aññí tuáñre hoiyí de hotá iínor mazé tuñí negative sinta goródde noóile, ótoba tuñí tuáñr fuar boiccá manúic hísabe iínoré positive bábe tuñí sinta gorí, aññí hoiyí de iínor uore tuñí ham goríba, tóile tuáñre koume respect goríbo, koume ijjot goríbo, koume somman goríbo. Acá gorí tuñí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.